Iti Damdamag Region 2, dumanon iti 11 million pesos yung nagunod a birok dagiti MSMEs nakipasit iti IFEX Philippines 2026. Kabiyatan na 50 million pesos sa pondo may paay iti probinsyal a gobyerno ti Batanes para iti panagpasdek ti 10 a silid pagadalan. Dahitagan da dumadamag iti report ni Dayan Monica Tukay. Iti Nueva Vizcaya, impasdak ti Overseas Workers Welfare Administration di kaunaan nga OFW Welfare Center iti Pakabukulan a rehiyon amang tulong kadagiti OFW ken dagiti pamilyada iti probinsya. Babaan iti pasdak, libre ti pre-departure orientation seminar kaduwa dagiti OFW ken ti pamilyada tapno mailawlawag a nalaing kadakwada dagiti realidad ken karit a mabalin ang papasaran iti ballaseo taaw. May paipay ti counseling ken psychosocial support, home visits, panangiproseso iti government assistance, ken mangidaulo iti referrals kadagiti masaknan a government agencies. Nagunod ti Cagayan Valley Micro, Small and Medium Enterprises ti Pakabukulan nga 11.3 million pesos a birok, babaan iti suporta ti Department of Trade and Industry Region 2, iti panakipasat da iti IFEX Philippines 2026. Leading iti sales performance ti QYEAs o powder ang mabigbig ka top-selling product iti delegasyon. Impakita dagiti exhibitors ti rehiyon tinaduma-duma a line-up dagiti export-ready ken innovation-driven food products da ang nangawis iti atensyon dagiti institutional buyers, importers ken industry partners. Nabigbig pa iti DTI Region 2 a first place top-performing trade promotions office iti nasaong nga aktibidad. Iti Batanes, nagpinirma iti Supplemental Memorandum of Agreement na DepEd Undersecretary Peter Irving Corvera, Assistant Secretary Aurelio Paulo Bartolome, kente gobernador iti probinsya para iti 50 million pesos sa pondo, iti panakipasdak ti 10 a baro a silid pagadalan. May paay tinailatang a pondo kalpasan na mapirmaan ti notice to proceed para iti nangabak a bidder ti proyekto. Ti 10 a silid pagadalan kat may pasdak iti nagduduma a lugar iti Sabtang, Itbayat, ken Batan Island. May palagip nga iti Abril kat adda dagiti silid pagadalan a nauram iti Basco, a mabalin kuma a maaramat pay aging gatawon 2027. Iti Isabela, narugin ti 5 aldaw a DOH mandated Basic Life Support and Standard First Aid Training Course, a pinasatan dagiti Isabela Special Motorcycle Action and Response Team iti Isabela Emergency Operations Center. Indaalwan daytoy ti probinsyal a gobyerno, kabinadang ti Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office ken dumapay ang masaknan, tapno maisagana dagiti iSmart personnel iti umno nga aramidan da kas first responders no ada vehicular accidents. Iti umuna nga aldaw, naisuro kadakwada ti critical respiratory emergencies, pakiramanan ti respiratory arrest, proper execution of rescue beating, kenda dumapay. Dayan Monica Tukay, para iti Pambansang TV, iti Baro, a Pilipinas.